Konferenţiyanın önemli temaların birisi insannarın haklarınnan baalıydı. Halk advokatı Svetlana Mironova ne baalı paţientlerin saalıın korumasınnan hakları açıkladı. Право на жизнь, право на охрану здоровья, право на физическую, психическую неприкосновенность как раз-то и требуют от государства. Paţientlerin hakları insannarın haklarıdır. Hakı yaşamaa, hakı saalıı korumaa, hakı insanın fizik hem psihika saalıını devlet lääzım korusun. Herbir insan medik kurumuna danışêr, bunun için haberli paţient insanı koruyêr. Права пациента, это многие считают, что это права только тех людей, которые заболели каким-либо заболеванием. На самом деле это все права, в том числе и абсолютно здоровых людей. Ömürün önemli aspektlerini, yaşamayı aktiv götürmäk hem pozitivli düşünmäk, Komratın primarı Sergey Anastasov belli etti. Şindi herbir adam kendi kendisinä lääzım olsun doktor 40 yaşına kadar. 40 yaşından sora o kendi kendisini lääzım alıştırsın. Ama biz doktorlar da genä yakışmêêr olsun. Büünkü gün üzerä var çok operaţion, var çok işlär, ani hastanesiz biz bu işleri kendimiz yapamayacez. Sizä görüncä, neçin bu istorik tarafına biz hep döneriz. Görüncä insan ölärdi çok hastalıktan hızlı, belki 30 yaşında, 40 yaşında. Büünkü gün onnar ölmeerlär bu hastalıklardan, zerä meditsina gitti ileri. Da var çok ilaçlar, angıları alıştırêr adamı. Ama en büük ilaç adam için bu, nicä demää, suratında olsun şen, şennik olsun, hem dä ne kadar az negativ. Aktiv lääzım olmaa biz herzaman. Kim, bekim sport, bekim başka aktiv, bekim balık tutmaa bir boyu gider, genä raatlanêr. Başka yörärkän, bizdä şindi Komratta var çok trotuar da, yol da. Şindi bakêrım, akşam çok insan bizdä yörärkän geçirer avşamını. Sportlan hınşır zanaatlanmak aar hastalıkları var nicä ilaçlasın. Yaşamaktan örnekleri hip-hop treneri Andrey Stratu açıklêêr. У меня есть дети, которые, достаточно много, можно сказать, и даже целую мини-группу детей, которые... Benim kollektivimdä uşaklar var, angıları astmaylan hasta, ama oyunnardan brakılmêêrlar. Onnarın kimileri saalıklı uşaklardan taa ii başarıları göstererlär. Aktiv yaşamayı götürmäk önemli büüklerä dä, küçüklerä dä. Лучше и систематичнее происходит эта нагрузка, тем легче человеку преодолевать какие-то осложнения или какие-то физические проблемы. Doktor-terapevt hem Saalık akţioner toplumun başı Elena Rusu profilaktikayı hastalıklara karşı ön erä çıkardı. Сегодня актуальнее заниматься профилактикой, чем самим лечением уже самих осложнений. Büün taa aktual profilaktikayı hastalıklara karşı geliştirmää, ne kadar soradakı problemaları saalıklan çözmää. Kötü durumnar dolayda, onnar da insannarın saalıında belli edilerlär. İnsanın raatsızlıı, dinnenmemäk, iştä yanmak fizik hem psihika saalıını kötüleştirer. Это может повлиять и усугубить ситуацию, тем самым повредить как физику, так и эмоции. Haberlemäk konferenţiyası doktorları, yuristleri, sportsmenneri, yaradıcılık uurunda insannarı birleştirdi. Oluşun baş neeti bütünneştirmää durumnarı, angıları insanın saalıına zarar getirerlär. Konferenţiyayı hazırladı hem geçirdi Saalık cümnä topluluu Komradın primariyasınnan birliktä. Svetlana Dimitroglu, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.